Se sorte zdravice zdaj gori gradom, nobenej take da glihe i blom. Od ljube Marije Device, ki nam je sprosila za vince. Maria prosila je sina, glej svatom je zvakala vina. Maria prosila je sina, glej svatom je zmanjkalo vina. Jezus je usmjeren, je rekao takeće tako. Dajte prineste čestvo frišno vodu. Dajte starešinu, nešto šta glinu. I dajte pokusa rešinu, neamo poštatu to vinu. Jezus usmjeren, je dojma srca, karkoli kroz se spuzi, a najbolj vina, dože plenu ima. A najbolj druga vina, dože pripravljenu ima. Zdaj ga pa počlo englaže kalva, u imenu Šentjaža i Svetega Duha, u imenu Marije Device, ki nam je sprosila za vince.